Mae Cenedl y Wampís yn genedl frodorol o'r Amazon y Cymru ac maen nhw'n arbenigwyr ar amddiffyn eu coedwigoedd gwerthfawr. Mae ganddynt diriogaeth o fwy nag 1.3 miliwn hectar, mwy na hanner maint Cymru. Mae tiriogaeth Cenedl y Wampís yn llawn bioamrywiaeth ac maen nhw wedi cadw datgydwigo o fewn 200. Rydym wedi byw yma ers dros 7,000 o flynyddoedd, ac gweithaf o'r blynyddoedd maith hynny, nid ydym wedi erioed dinistrio ein tiriogaeth. Bob blwyddyn, mae tiriogaeth Cenedl y Wampís yn amsugno 7 miliwn tynnell o darbon. Mae gan y Wampís ei hiaith a'i traddodiadau ei hunain sy'n unigryw i'w diwylliant, ac maen nhw'n ei cadw ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Rydym yn rhieni ac mae'n ddyletswydd arno mi dros glwyddo gwybodaeth un plant. Eto, yn ystod y misoedd diwethaf, maen nhw wedi gweld cynnydd enfawr am resenoldeb mwyngloddio anghyfreithlon ar eu tiriogaeth. Mae'n bryderus iawn. Mae'r Wampís wedi sefydlu grŵp monitro i ymateb i'r bygythiadau, i fynd i'r afael ar y gyfwng hwn ac i droi'r glowyr allan. Dydyn nhw heb gael unrhyw gefnogaeth gan wladwriaeth Peru ac ar hyn o bryd maen nhw'n brwydro ar eu pen eu hunain. Rydyn ni'n gofalu am y coedwigoedd ac nid ydym eisiau dinistrio oherwydd dyna yw ein bywyd. Dyna pam rydym wedi dweud na wrth gymniau olew, mwyngloddio a phori coed. Rydyn ni bob amser yn dweud bod gwaith Cenedl y Wampís nid ar ein lles ni yn unig, neu er mwyn Peru ni nid, ond ar gyfer y finiolaeth gyfan. Teithio mewn cwch yw ei prif ffordd o deithio. Gyda chefnogaeth maint Cymru a Llywodraeth Cymru, maen nhw wedi defnyddio'r cychod ynni solar cyntaf ym Mru. Mae gan y Wampís ddywediad, Tarimiad Pw. Mae Tarhimat Puhut yn golygu gofalu am natur ar ein tiriogaeth. Gan fod ein bywyd yn dibynnu arno. Mae'n gwaranti ein goroesiad, mae'n gweithredu fel ein fforellfa. Ac rydym yn gofyn i finiolaeth beidio a chylodi'r feiar. Mae'n rhaid i ni ei gadael mewn gofal da i'r cenedlaeth nesaf. Mewn ymateb i hyn, mae Cenedl y Wampís wedi sefydlu ei math ei hunain o lywodraeth frodorol. Mae llais pob aelod o'r gymuned yn cael ei glywed cyn gwneud penderfyniadau. Mae cymaint y gallen ei ddysgu o'i ffordd o fyw, eu cysylltiadau â'r tir, a'r ffordd maen nhw'n ceisio cael eu lleisiau wedi glywed. Mae gan y Wampís a Chymru ieithoedd unigryw, a diwylliannau a thraddodiadau unigryw. Mae'r ddwy yn wledydd bychain, ond gyda lleisiau mawr iawn.